A che punto stai, E Evaristo? buon punto, sto quasi finendo. E che stai facendo care? O No. sudore dentro No, piatto, ma Sabatino. scema, oh. Non mi Sì. sembra che ci stava a fare gli ingredienti del tuo sudore, o mi sbaglio? Vabbè, vabbè, mo lo Quindi rifaccio. rifallo, mo. Sì, sì, è freddo proprio, mamma Che mia, è? Evaristo! Che è, Sabatino? mannaggia. Che è proprio freddo, tocca, tocca! Sì, sì, sta detto. Hai visto? Mannaggia, però non è che Scusa, c'è buono scusa, ci il mai coso, fa. no? Mo, ietta. Non è che stiamo Mo, pazziando ietta. qua. Fai buono, Porca fai noia. buono a iettare, va. Bravo! A così mi piace! Bravissima! Ma Che cucina! sto facendo? A me pare che stai appicciando il chiodo falò là in coppa, che? E fa freddo qua. Che cazzo stai facendo? Come si spegne? Ma vedi un po'! Aiuto, datemi una mano. Sono in difficoltà. Devi girare la rotella. Niente. Evaristo! Mannaggia. Si deve aggiustare, non è caldo. Hai fatto la scoperta. Oh, ma che cazzo stai Fammi cambiare facendo? qua. Evaristo! Eh, Che stai facendo? Mo dici o no? Cioè, sto aggiustando qua, sembra scassato. Ma cosa sembra scassata? Le scassate? Perché prima... Se l'hai scassata tu prima, coglione! Sabatino, Cosa stai stai esagerando? Tu stai esagerando! Dici c'era bello gli attesi! Lo so che quando sei disoccupato ti piace fare tutto cosa, ma mo fai cuoco, tienilo a mente, eh! Sì. Ah, aia. Ah. Ma che è? Ah, cazzo. Che fa? Ah, mi sono fatto male, sono Ehi, che sputtato. Ah. Uffa, mamma. Mi scutate, mamma mia, che è? Cosa? Mamma Ma ce la mia, faccio eh. però, ce la faccio, Sabatino, non ti preoccupare, Ecco non lascio qua, posto. che ce la Non faccio? ti preoccupare. Boh, pensa a cui mi piace sta Ah, che mentalità dolore, che sì, si mi fa attacca male, ma alla la- non culo. lascio, non ti preoccupare, sto qui fino alla... Bravo, bravo, continua così, Evaristo, mi piace. Ce la fa a fare che stai, Evaristo, vai, eh. Muovo, dai, Forza. Mi sono scordato di fare patate, Sabatino. Guarda la miseria, Gigi, ci potevo dicere tu però. Che cazzo è Ma che qua? cazzo, c'è già sempre che facciamo tutto. Ah, capita, Sabatino, non ti preoccupare, si recupera. E che cazzo Gigi mi hai deluso davvero adesso, eh. So, so, scusa, chef, sono scordato. E pure tu Evaristo. Un po' di collaborazione. Ma io non me l'aspettavo, Ma Sabatino. cosa non ti aspettavi? Io te l'ho Io detto ci ho quando ti provato, ci io te l'avevo raccomandato. detto Quando ti all'inizio che non raccomando. avevo mai cucinato niente, ma Quando come ti ci chiama? raccom- E quindi quando non te- me lo dire, non me lo Ehi, dire, quando lo quando ci sapevi e rac- Ehi, basta, ma non parlo. mi dire, basta. Ma verrà chi? Ricordati Sabatino come ti stai comportando, eh? Tutte le volte che ti ho portato allo Oh, stadio. mamma mia, Gigi, quanti volte mi hai accompagnato tu allo stadio? Ah, Mi sa dici? che vado, chef. Bravo, eh? E che volessi dire che non ti ho mai accompagnato, Sabatino? Sei riconoscente. Ancora? Ma come cazzo ci accompagnavo con l'utricino che siamo scritto scritto accanto a fatti più là? Ma che cazzo vai dicendo? No, vuoi finire o no? Parlo stuzzo. Vai, vai, pronto? Forza, che si stanno aspettando la zuppa porca, non ho capito. Evaristo, muovi il culo! O vuoi che ti licenzi, eh? Penso proprio di no. Ci tieni al posto di lavoro. Come Guarda no? qua, zuppa e lavoro, zuppa e patate. Zuppe e patate, sta là, sto facendo. Allora portalo a coppa! Dino. Faccia pochino mamma! Sabatino mi è proprio deluso, eh. Non mi aspettavo Come tutto piange il sta guerra. cuore, mamma mia! Che ce la faccio a chiagnere? Ma c'è incazzato, ma come va? Che recca? Aiutatemi, Mamma no, mia. Dammi una mano, ma Mamma dov'è? mia! Oh, Evaristo mi sei simpatico come cuoco, si Oh. proprio la chiave! Ma fa in bocca, me ne fotto a me. A me può Vado a bene! cagare. Poverello, mamma mia, che cazzo Oh. c'ho? Gigi, per piacere, va a fa tu, oh. Che tu sape fare un cazzo! So, chef. E tu Evarissimo, mi raccomando, tagli e mele, fai cose più facili, non sta vicino ai fornelli. Hai capito o no? Sì, sì. Non sta vicino ai fornelli, mettiti da parte a tagliare le mele, mi raccomando. Va bene, Fai solo guaio. non sto a sentire Gigi, una mano. Oh, fammi su piacere. Vabbè, vabbè, me ne vado. Evaristo, vieni, mi spiace, siamo sempre amici, però per quanto riguarda qua... Oh, è stato un Mamma mia, piacere. bravo, è stato un piacere. Ciao raga, non piangere, addio. Ah. Speriamo che mi fanno trasire come magazziniere almeno.